Nilif along CEM Dr. Tuliram rong hanga hinpen tovar long e puthot nohor sola along ke ipon. Lakhain koirapho ke damtang tarike thomarni Nilif MSC constituency ke parlo rongbong teranga rong along nohor sola pen ejangpo tia garden atowar CEM Dr. Tuliram rong hang lapen timkar bi anglong ki ja tumpenang anang chitong don. Lapen non BJP MP election kachipalong don Amor Singh Kiso Sitami long ikang pualong nang chitong don. Lapen non haideti 244 eaput hak Sitami pachun pon poputa ninje pon. Lapen Dr. Tuliram Ronghang Sitami Blok Pen Borpung Tarapong atowar kilometer phokep an prabjin pen Klempon poputa cecak pon. Lapen local MEC Pavitra Rongpi GB SGB kontraktor lapen Nilif BJP Mandal President Bapuram Teron Lasir Relief Teron lapen Mohila Morcha lapen Rongarat atum chitongdun simai Sitami Misen pensi pajut ponlonglo. Chuki hola pen nilito maferangki Tharson Teron nang kilo Berta Public TV Karbi Anglong. Kijun nalang pen cenglok lapen kaprega sai nera non molumi ne khai no hai to ar dame ningkan ke thomti nang tum lango non nil tum ningkan thomra chitim dola da ningkan ke thomra chitim Karbi Anglong si kacelar ang thek nang tum thek longpo Karbi Anglong si a change nang tum thek longpo ba Karbi Anglong ra tum si thek longpo to war pen cenglok kijun nalang pen cenglok kaprega sai deng na tum thek longpo monsan da tum dolo monsan ki do joine pen si Karbi Anglong ga kaprega kacing thura sayang deng theklong monglo lasinang tu mathano je Karbi Anglong ke litum ning sipet pen se donagi ning sipet pen no jata chunpo hemprek ta long weg ji mathanang ne hemprek ta tu hang momlo long weg ji rata ani si long weg po pujang tu man pachin late pasada borpung punjukela ke dam je to warla ini ke dak ke survey lo men tu kan si klempon del sengson dolo ta mathanang lo non la normal movie ne kai ta boripon momlo nilisi toilo 50 kilo na 194 crores lata survey lo tangelo ta movie ne kai si la bangse ni si ke toilo lase the nardo elo ta mathanang ke chengi prabjim den cheng po no laso hithuri mong se cheng hithuri ba nikep inko ba so seklo ban si cheng po pasada pening la non la district ke thom akan la MP election MP candidate lanang ni confirm masa confirm lo declare lo lage central government central BJP ben declare lo sala sipai poni phana tum pi hin claim poni sa kape hai mane tume claim gle thang na rat tum ma hirjume dolo rat tum hirjume teng pen se Amor Singh di soban pe hai po the Narendra Modi phan ki dukel la rat atum phan sayang deng ki pi ake joy pen urunra scheme pi ake joy pen se kelanga scheme ke pi ake joy pen sang he joy pen ke pi ake joy pen ham soi kim pi ake joy pen la kachutun ke chudang phan gas ke pi ake joy pen sar hero phan suri ke pi ake joy pen ladak kachali tum phan metric ke pas ma somatom suri ke pen chenglok suri ke ni pharo pho emi ke chali je phan hala tum phan ke suri ke pho la hai scheme ki pi pen itu julaga tum moi koise chalo bo ande sar la last pene ke damtang khironi lo alam ki botha ke men la sopor claim bon momlo official claim bon momlo ni claim bon momlo la ke je VGR ke claim vek po la pen ingtonte claim bon momlo chalo bo la PSP parliamentary nilipan se abang kunang wai ponlo la si Karbi Anglong lapen Dima Hasau Karbi Anglong Autonomous Council lapen Dima Hasau long kedo anason sitame nili MP mandat blo polande parliament long nili chukidar hisab pion hisab ladak kopipi ma kenang yana son nili holadak arjab dunik ko claim pen pachone Karbi to mala hemprek hang article 244 a bothak 244 a abangke laga number 1 lo laga ajak ding pika ka chesong lo lapen MOS MOU lahai ta ke pleng play doan lahai ta ka do we pa pleng ponye pansi nili MP mandat pen philo tan nili lahai ka do we chesong pen pa pleng pon wek po pusi rat atum hang do che chak ek lo